Cwestiwn 14. Blasluniwch y graff o y equals tan x ar gyfer 0 gradd i 360 gradd yn gynhwysol. Graff y equals 10x ydyn ni, a byddem yn edrych am dro 90 ac yn rhoi hynny yn y gyfrifiannell, byddai'n dweud gwell mathemateg, maths error wrthym. Ni allwn gael gwerth wrth i werth y tangen fynd yn uwch ac yn uwch, wrth i ddod yn agosach ac yn agosach at 90 gradd. Hefyd, ychydig dros 90 gradd, mae'r tangiad yn fawr iawn ac yn negyddol. Mae 10 o 180 yn 0, ac yna mae'n mynd yn uwch ac yn uwch. Gelwir y llinellau dotiedig hyn yn asymptodau. Mae'r graff yn dod yn agosach ac yn agosach at y linell hon heb ei gyffwrdd. Mae'n mynd ato o'r ochr hon, ac mae'n mynd ati'r ochr hon hefyd. Felly dyma graff y equals 10x. Rhan 2. Datryswch yr hafaliad tan x equals minus 1, gan roi holl gwerthoedd x o fewn y cyfwng 0 gradd hyd at 360 gradd yn gynhwysol. Os edrychwn ar y graff o tangiad o x ac rydym wedi tynnu llinell y equals minus 1, gallwn weld bod dau ddatrysiad yma ac yma rhwng 0 a 360 gradd. Os ydych chi'n teipio i mewn i'ch cyfrifiannell, 10 i minus 1 o minus 1, mae'n rhoi i chi minus 45 gradd. Mae gennym hynny fel ein hateb yma, ond mae ateb arall. Ac mae'r tangiad yn ailadrodd ei hun bob 180 gradd. Felly rydyn ni'n ychwanegu 180 ar minus 45. Felly mae'r datrysiad newydd yn 135 gradd. Os ydym yn ychwanegu 180 arall, rydym yn cael yr ail ddatrysiad o 315 gradd. Rhan 1. O wybod bod 6 tan theta sin theta yn hafel i 5, dangoswch fod 6 cos sgwar theta plus 5 cos theta minus 6 yn hafel i 0. Os ydym yn ystyried 6 tan theta sin theta equals 5, mae tan theta yn hafel i sin theta dros cos theta, felly gallai ei ysgrifennu nawr fel 6 sin theta dros cos theta wedi reosi a sin theta equals 5. Sef 6 sin sgwar theta dros cos theta equals 5. Ond rydyn ni'n gwybod bod sin sgwar theta yn hafel i 1 minus cos sgwar theta. Felly mae nawr gennym 6 wedi reosi gan 1 minus cos sgwar theta dros cos theta yn hafel i 5. Os ydym yn lluosi trwy a cos theta, wedyn mae'n cael 6 ac yna minus 6 cos sgwar theta yn hafel i 5 cos theta. Os ail drefnwn y hafaliad hwnnw, cymerwn y 6 cos sgwar theta i'r ochr arall, a byddwn nhw'n cael 6 cos sgwar theta plus 5 cos sgwar theta, plus 5 sgwar theta, plus 5 cos theta minus 6 equals dim. Rhan 2. Trwy hyn, dodroswch yr hafaliad 6 tan 3x sin 3x equals 5, gan roi bob gwerth o x i'r radd agosaf yn y cyfwng 0 gradd i 180 gradd yn gynhwysol. Felly, mae'n rhoi awgrym i chi fod yn rhaid i ni ddefnyddio'r hyn rydyn ni eisoes wedi ei ddarganfod. Felly, pan ystyriwn 6 tan 3x sin 3x equals 5, gallwn nawr ddweud bod 6 cos sgwar 3x plus 5 cos 3x minus 6 yn hafel i 0. Mae hwn yr un peth ag roeddwn wedi ei gael o'r blaen, ond mae 3x wedi cymryd lle theta trwy gydol i'r hafaliad. Felly, os ydym yn ffactorio 6 cos sgwar 3x plus 5 cos 3x minus 6 equals dim, rydym yn cael
3 cos 3x minus 2 mewn un braced wedi eiliosi â 2 cos 3x plus 3 yn y braced arall, i gyd yn hafal i 0. Ar y cam hwn, dylem wirio mai dyma'r ffactoriad cywir. Mae 3 cos 3x wedi eiliosi â 2 cos 3x yn 6 cos sgwâr 3x. Yna 3 cos 3x wedi eiliosi â 3 yw 9 cos 3x. Mae gennym hefyd minus 2 wedi eiliosi â 2 cos 3x, sy'n rhoi 4 cos 3x. Ac felly mae 9 cos 3x minus 4 cos 3x yn rhoi 5 cos 3x. Yna minus 2 wedi eiliosi â 3 yw minus 6. Felly fydym wedi ffactorio hwn yn gywir. Bydde hwn yn un harwain ymlaen i allu dweud bod 3 cos 3x minus 2 equals dim. Neu bod 2 cos 3x plus 3 yn hafal i dim. Sy'n rhoi cos 3x equals 2 dros 3. Neu cos 3x equals minus 3 dros 2. I ni. Ond mae minus 3 dros 2 yn rhy fach i cosine gan ei fod yn negyddol, oherwydd dim ond rhwng plus neu minus 1 y mae cosine. Felly dim ond cos 3x equals 2 dros 3 sydd angen i ni ystyried yn y lles yma. Gofynir i chi ddatrys ar gyfer x rhwng 0 a 180 gradd. Os ydym yn lliosi trwy a 3, rhaid i 0 fod yn llai na'n ein hafal i 3x, a hefyd byddai 3x rhwng 0 a 540 yn gynhwysol. Felly, os ydym am ddod o hyd i 3x, rydym yn neud cos i'r minus 1 o 2 dros 3. Ac mae hwn yn rhoi 3x equals 48.19 i 2 ddegol i ni. Felly mae 3x yn un datrysiad, ond rhaid bod atebion eraill, oherwydd gall 3x fod rhwng 0 a 540 gradd. Felly mae yna datrysiad arall sydd 48.19 yn llai na 360, sef 311.81. A'r nesaf fyddai 360 yn fwy na 48.19, sef 408.19. Ar ateb nesaf, ar ôl hynny, fyddai 360 yn fwy na 311.81, sef 671.81, ond mae hynny tu allan i'r amrediad. Felly, 3x equals 48.19, 311.81, neu 408.19. Felly, os ydym yn rannu a 3 ac yn talgrynu i'r radd agosaf, bydd gennym 16 gradd, 104 gradd a 136 gradd. Dyma'n 3 ateb, ac rydym wedi ei ddatrys ar gyfer bob gwerth rhwng 0 a 180 gradd. Ychydig yn ychwanegol i'r cwestiwn yma i atgyfnerthu'r neges o wirio'ch atebion. Felly'r cwestiwn hwn yn fan B, fan 2. Fe rhaid i ni ddatrys y hafaliad 6 tan 3x sin 3x equals 5. Felly 6 tan 3x sin 3x equals 5. Mwyn ei ddatrys, fe ddefnyddiwn ni'r ateb y gwnaethon ni ddarganfod yn fan 1. Ac yna fyddai'n rhaid i ni ddatrys y hafaliad quadratig. Yna fyddai'n rhaid i ni ddod o hyd i'r onglau a fyddai'n byrloni cos 3x equals 2 dros t, ac yna fyddai'n rhaid i ni sicrhau bod ni'n rannu a 3. Felly rhwng yr hafaliad greiddiol a'r atebion, fydd yna lawer fawr o gamau. Felly'r ffordd orau i chi wirio'r atebion yw rhoi un neu fwy ohonyn nhw'n ôl yn yr hafaliad greiddiol. Felly gallem gwneud hynny ar gyfer yr atebion sydd gennym ni. Felly, mae gennym ni 16, 104 a 136. Mae hwn yn rhywbeth y gallwch chi ei wneud reit ar diwedd y papur os oes gennych chi amser ar ôl. Mae'n syniad da cael gwiriad cyflym, ac nid yw hynny'n golygu mynd trwy'r holl weithiau allan.
Jyst rhowch yr rifau i mewn, ac os ydyn nhw'n gweithio, yna mae'n debyg bod eich gweithio allan yn gywir. Ond os ydyn nhw'n anghywir, mae'n werth edrych yn ôl drodd a gweld os gallwch chi cywiro hynny. Felly, gan ddefnyddio'r gwerth 16 fel gwiriad, rydyn ni'n ei roi mewn ac rydyn ni'n ei deipio i'r gyfrifiannell, fel y gallwch chi weld ni'n cael yr ateb 4.552. Mae chydig i ffwrdd o 5 allai beri pryder, ond mae'n eithaf agos. Ond pe bawn ni'n gwirio yn ôl yn fy ngwaith, mae'n debyg fy mod i wedi ei ysgrifennu i lawr i chydig o ffigurau mwy arwyddocaol, felly gadewch i ni ddychmygu rhoddais i ei lawr i 3 lle 10. Os felly byddwn yn edrych ar 6 tan 3, wedi ei losi a 16.063, sin 3 wedi ei losi a 16.063, mae hynny'n rhoi 4.998 i mi. Ac felly rwy'n llawer yn hapusach bod yr ateb cywir gen i yno. Felly'r neges yma yw os ydych chi'n ei dalgrynu ac yn gwneud eich gwiriad yna, efallai bydd yr ateb byddwch yn cael yn teimlo chydig yn bell yr ateb cywir, ond gallwch chi bob amser edrych yn ôl ychydig ymhellach a gweld sut olwg ar yr ateb cyn i chi ei dalgrynu. A fe welwch fod hynny'n iawn. Ond fel y sonies yn gynharach, os ydych chi'n cael rhywbeth hollol wahanol, fel wellta -2.3, yna mae'n bwysig gwirio trwy'ch gwaith i weld beth sydd yn mynd yn anghywir.